Maniga Satipatthana aကြောင်းနည်းနည်းစတင်ပြီးတော့ဝေဖန်တင်ပြတော့ပါတယ်Satipatthana ရိုးရိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ရှုခွင့်အာယုံမှာကြိုက်တည်နေတော့အမှတ်ရမှုဆိုတာပေါ့လေတမန်ကဆံကအာမပါပဲနဲ့မှတ်နေလို့ရှိရင်တော့ရှုခွင့်အာယုံမှာကတ်ခဲ့ပါတယ်စိတ်ကအဲ့ဒါမှာပုဆဆာနဲ့အားကမပါတော့တဖြည်းဖြည်းစိတ်ကလေးကျသွားပြီးတော့လုံမှလည်းမသိလွယ်မှလည်းမသိပါဘူးဒါကစိတ်ကူးကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်မှတ်ရတာကနည်းနည်းစိတ်ကူးတွေကများများနဲ့တထိုင်ပြီးသွားတာပဲကိုယ်စိတ်ကူးလို့စိတ်ကူးမှလည်းမသိပဲလို့ဖြစ်သွားတယ်အချိန်ကြီးအရဟတကုန်သွားတာပဲဒီကမ္ဘာဆရာများကတ်လိုက်ပါလို့ဒီလိုမှာကြတယ်ကတ်လိုက်နေအောင်အားစိုက်ပါဆိုတော့လေတက်သွားအောင်လည်းပဲချိန်ရွယ်ပေးပါဆိုတော့ချိန်သားကစီအားစိုက်ဆိုတာဒီစွမ်းအားလေးနှစ်ခုထုတ်ဖို့တိုက်တွန်းရပါတယ်တိုက်တွန်းမှမရတဲ့အခါကျတော့နောက်ယောဂီရလည်းကလူစိုက်လာပြီဆိုရင်ဩကန္တိတောဘောတတိဆိုတာပေါ့လေရှုခွင့်အာယုံထဲမှာရှိမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးခုံချလိုက်တယ်လို့ပေါ့လေဝင်းသွားတယ်လို့ဖြစ်သွားတယ်အာယုံနဲ့စိတ်မြဲဝင်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဝင်သွားတယ်ဆိုရင်အာယုံမှာကတ်သွားတာပါပဲအဲ့ဒါမှာတတိလေးကအမျိုးအစားနည်းနည်းအည်သွေးလေးကောင်းလာပြီပေါ့အဲ့ဒီခါကျလို့ရှိရင်ရှုခွင့်အာယုံမှာတက်ရောက်ကကပ်ပြီးတော့တီးနေတော့တတိဆိုတာဖြစ်သွားပါတယ်မပြတ်တော့လည်းမဖြစ်သေးပါဘူးဒီလေးနဲ့တော့တီးနေတာပါပဲနည်းနည်းအည်သွေးလေးကောင်းလာပါတယ်တော့အဲ့ဒါမနေ့ကအဲ့ဒီအဆင့်လောက်ထိပြောခဲ့ပါတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီတည်းမှာလည်းပဲအားလေးတွေပါသွားဘူးချိန်အားပါသွားဘူးတွန်းအားပါသွားဘူးစောစောဘင်းကတတ္တာအားဆန္ဒအားအခြေခံခဲ့ပုံပေါ့လေအဲ့ဒါလေးပြောတော့ပါတယ်တိတ်အရေးကြီးပါတယ်ဒါကြီးပြီးတော့ရှိမှတ်တဲ့အခါမှာလည်းပဲအနည်းဆုံးအကြောင်းဖြစ်တဲ့ထိရဆင်ညာဆိုတော့ပေါ့ပေါ်သမျှအာယုန်တွေဘာပဲပေါ် record လုပ်နေရတော့မှတ်တမ်းတင်နေရတာပဲတော့လို့လည်းမရှိအောင်အလို့မရှိအောင်ဆိုမှတ်တမ်းတင်နေတာပဲမှတ်တမ်းတင်နိုင်တယ်လို့တတိယလည်းဖြစ်လာတာပါပဲအဲ့ဒါမနေ့ကပြောပြီးတော့တဏှာရှိသွားတာနဲ့ရက်လျက်ပါလေဒီနေ့အဲ့ဒါလေးဆက်ပြီးတော့တင်ပြဆွေးနွေးပါဦးမယ်Yesterday, the Venerable Sayadaw began his discussion of the term Satipatthana. And the term Sati can be defined as unceasing mindfulness fixed and established on the target of observation. Now, when one notes and observes an object without force, then the mind will not stick to the target of observation. And in this case, gradually the mind becomes heavy and the meditator will not know that the mind is either slipping off the object or not reaching the object. Now, in the case of imaginative people or meditators, there will be relatively few notings, very little observation, but much imagination. And in this way, time is unfortunately wasted. Now, in this kind of a situation, a teacher has to urge the meditator, please
aim at the object at the target of observation, and let your mind stick to the object. Now, these two forces are required, namely aiming and then also effort. And when the noting picks up momentum, the noting and observation picks up momentum, then the mind will jump into and enter into the target of observation. This in the Pali language is given as Paṇḍitā Sayadaw. And in this case, the mind will land on and stick to the target of observation. Now, the mindfulness, sati, has to be consistent with the object. It should occur in a consistent manner. And such kind of a mindfulness, consistent mindfulness, is of course better than ordinary mindfulness. Now, for mindfulness to take place, other mental powers are necessary, such as faith or confidence, saddha, as well as a desire to practice chanda. So these two are very important. And also, towards the end of yesterday's discourse, the Venerable Sayadaw mentioned the proximate or nearest cause for the arising of mindfulness. And this is given as Tira Sanya Padatana, which means strong perception. Now, Sanya means perception, and its function is to record whatever comes along. Everything should be recorded according to the occurrence. And because the hour was up, the Venerable Sayadaw had to stop at this point yesterday, and today he would like to continue his discussion of Satipatthana. အစပိုင်းတော့ရှုခွင့်အာရုံနဲ့တက်အောင်ဆိုပြီးတော့ချိန်ရွယ်ပေးနေရတာစူးစူးဆိုင်ဆိုင်နဲ့ချိန်ရွယ်ပေးနေရတာဒါအလေးထားလုပ်နေရတာပါလေချိန်အားကောင်းအောင်လည်းပဲအားဆက်ရတာပဲတနည်းအားဖြင့်ရှုခွင့်အာရုံရောက်အောင်တွန်းအားပေးနေရတာပါပဲချိန်မှများတဲ့ခါကျတော့နောက်တော့တဲ့လာတယ်အလေးကျင့်လုပ်ပြီးတော့ချိန်ပြီးတော့အကြောင်းချိန်မှုပြည့်စုံသွားလို့ရှိရင်အကျိုးတက်မှုဖြစ်လာတာပဲအကြောင်းချိန်မှုလည်းပဲသမစင်္ကပ္ပပဲအလေးကျင့်ရလာလို့တက်သွားတာလည်းဒါလည်းသမစင်္ကပ္ပပဲအကြောင်းနဲ့အကျိုးပေါ့လေအဲ့တော့အလေးကျင့်ရလာတာလေးကျင်နေရလာတော့အထူးချိန်ရတာမျိုးမဟုတ်တော့ပဲနဲ့တိတ်ပြီးတော့အားစိုက်ချိန်ရတာမျိုးမဟုတ်တော့ပဲနဲ့ပေါ့လေအဲ့လိုလိုတက်လာတာလက်ဖြောင့်ဖြစ်လာတာပေါ့လေပထမတော့ချိန်ပြီးတော့မြားတင်တ်တူနဲ့ပြည့်နေရတာပေါ့နောက်တော့တက်လာတာပဲဘူးကိုချိန်ပြီးတော့ပေါ့လေစက်ဝိုင်းမှာပြည့်ရတာဇဝတ်တစ်ခုတည်းရောက်သွားလို့ရှိရင်ဒါအမှတ်တော်ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ဘူးနဲ့နည်းနည်းဝေးလို့ရှိရင်အမှတ်တော်သိမပြည့်ဘူးပေါ့အဲ့ဒီဘ ਹੁ အချက်ကိုရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အမှတ်ပြည့်ရောက်တာပဲချိန်တော့ဘ ਹੁ အချက်ကိုချိန်ပြီးတော့ပြည့်နေရတာပဲဒါပေမဲ့လို့ဇဝတ်နဲ့ရောက်ရင်တော်သေးတာပေါ့လေတော့ဇဝတ်နဲ့မရောက်ပြီမဲ့လို့ဘူးစီမရောက်ပြီမဲ့လို့ဇဝတ်တစ်ခုတည်းမှာနောက်တစ်ခါပြည့်လဲဒီပဲနောက်တစ်ခါပြည့်လဲအဲ့ဒီဆယ်ဝိုင်းပဲထက်ခတ်တက်ကကြာနေတာပါလေဒါပေါ့ဘာလို့လဲကြည်စုခေါ်တာပေါ့ပြည့်လိုက်တဲ့ကြည်စားအဲ့ဒါမှတော်ပြီးတော့တဏှာနဲ့စုတာပါလေအဲ့ဒါလည်းအမှတ်ပြည့်တာပါပဲကျတော့လက်ဖြောင်းသွားတာပဲလေ့ကျင့်မှုအကြောင်းတရားကြောင့်လက်ဖြောင်းမှုအကျိုးတရားပေါ်လာတာပဲအဲ့ဒီအကျိုးအဲ့ဒီ
အောင်ထဲမှာစိတ်နဲ့အတက်များပြီဆိုလို့ရှိရင်ရှုရအောင်လေးမှာစိတ်ကလေးကလည်းစိုက်ကြတဲ့တမာရီကအားကောင်းလာတော့တိသွားတယ်။ခေါင်းနာလေးမှတ်လိုက်လို့ရှိရင်တောင့်တင်းလှုပ်ရှားတာပိန်နာမှတ်လိုက်လို့ရှိရင်ရွေရှားတာလှုပ်ရှားတာဒါလေးတွေသိလာတယ်။တောင့်တင်းလှုပ်ရှားတာလေးတခုသူတို့သိနေရလေးတခုဆိုတာပါလေ။ရှုစရာနဲ့ရှုတာယုံနဲ့နာကွဲပြီးတော့သိလာတာပဲ။ပညာဆိုတာကွဲသိတာကိုပြောတာ။မရောဘဲနဲ့ကွဲသိတာပြောတာ။တခြားစီပေါ့လေတော့သိလာတာတော့အဲ့ဒါသမာဓိကြီးခေါ်တာပဲတော့At the beginning of the practice, one has to make effort in aiming the mind at the target of observation. And as one keeps practicing, then gradually the mind will reach or hit the target of observation. So furthermore, effort is required. The mind needs to be pushed or propelled towards the object of observation. And when one, or with many instances of noting and observation, gradually the mind and the target of observation become well aligned. So, aiming the mind at the object is the cause, and the alignment of the noting and observing mind with the object is the effect. Now, this aiming in the Pali language is given as samma sankappa. And as one becomes more and more skilled in aiming at the target of observation, it is no longer, or effort is no longer required. Automatically, the mind will be able to hit the object of observation. At first, at the outset of the practice, one has to, or in target practice, when one aims at the bull's eye, one will not be able to hit the bull's eye right away. But as one keeps shooting at the bull's eye, then gradually the bullets will be within the circle, and there will be more and more of those, and eventually one becomes very skilled in the target practice, and then one can hit the bull's eye. When the several bullets land within the circle, then one scores plenty of points. And so, in the target practice as well as in the meditation practice, through continuous aiming, gradually one becomes very skilled at hitting the object or the bull's eye. When the mind and the object are well aligned, then the mind will stick to the object, and one will come to know the rising movement. One will come to know the nature of the rising movement, such as certain tension, stiffness, movement, and one will also come to know the nature of the falling movement, such as movement, relaxation, etc. And with this, one begins to discern mind from matter. Earlier on, a meditator would see mind and matter as all mixed up. Now, a meditator clearly discerns one from the other, and this then is known as right view or samadhi in the Pali language.
ဒီတော့ဓမ္မအတွင်းမှာစွမ်းအားတွေပြည့်စုံသွားလို့ရှိရင်စွမ်းအားအသီးကလည်းပဲဆိုင်ရာပေါ့လေကိုရင်းရန်သူတွေကိုအနိုင်ယူနေတာပဲအုပ်စုအနေနဲ့လည်းပဲအနိုင်ယူလိုက်တာလည်းရှိတာပဲဆိုကြပါစို့အားစိတ်တယ်ရှုခွင့်အောင်ဆိုရှိမှတဲ့စေရောက်တော့အားစိတ်တယ်အဲ့လိုအားစိတ်ပြီးတော့အခုတို့လမ်းကြောင်းပိတ်သွားတယ်လေအားမဆိုင်ဘူးအပြင်းထူနေလို့ရှိရင်တော့လာဘဝကိလေသာတော့အပူတွေပြင်းလည်းမရှိဘူးနှိုးကြမှုလည်းမရှိဘူးတက်ကြွဖြတ်လက်မှုလည်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီကိလေသာစလာပြီအဲ့ဒါမျိုးမရှိရအောင်ဆိုပြီးတော့ဝိပဿနာဘာဝနာအထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးအထုတ်တော့မယ်အပြည့်ပေါ့လေမြတ်စွာဘုရားအထုတလဲမိတ်ကြထားတဲ့စကားလုံးလေးတစ်ခုရှိပါတယ်ပါဠိတွေကတော့အတ္တန္တိတောလို့ဆိုပါတယ်အတ္တန္တိတောစိတ်တဖုန်ယူအတိမှတိုးရည်အတွက်ပေါ့လေအခုလိုအထက်တန်းကြတဲ့အလုပ်ပြုလုပ်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီပြင်းမှုအပြင်းဟာပေါ့လေအစ်စစ်တော့ရှိတာနှိုးကြမှုမရှိတာဖြက်လက်မှုမရှိတာနှုံနဲပေါ့လေဒီမှာတက်ကြွမှုမရှိတာပေါ့လေဒီမှာအဲ့ဒါပါဠိလိုတော့တန်တိခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တန်တိတခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါကိမဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အတ္တန်တိတလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီတော့ဘာဝနာတရားအထုတ်ရမှာအဲ့ဒီအပြင်းဟာအလွန်ကြီးကျယ်တဲ့အာကောင်းတဲ့အဖြစ်စီတရားပါပဲအနိကဆုံးနှိမ့်ဆက်တဲ့ရန်သူတွေလည်းပဲဆိုနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒီအပြင်းရှိသူဟာသို့မဟုတ်အပူရပြင်းမရှိဘဲနဲ့အစ်စစ်စကြီးဖြစ်သူဟာနိုးကြမှုမရှိဘဲနဲ့ဆေးလေးနှေးကန်သူဟာအဲ့ဒီရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာအခုလိုစိတ်ဓာတ်ဖုံပြီးအတိမှန်တိုးစီနိုင်တဲ့အရှိမင်းနဲ့ဘာဝနာလည်းမပြုလို့ပါဘူးအခွင့်အရေးလို့ပြုပြန်လို့ရှိရင်လည်းပဲတင်းရင်ပေါ့လေကျူးဆာမပြုနိုင်ပါဘူးရော့ရဲပါပဲမဖို့ရတဲ့အထိလည်းပဲခီးရောက်ပြီးမြောက်ရေးမှာလည်းပဲအစီအတအနှောက်အယှက်ကြီးဖြစ်ပါတယ်အဲဒီဟာအမှန်ကြောက်စရာကောင်းတဲ့တရားပါလားဒါကြောင့်အဲ့ဒီအနှောက်အယှက်ကိုအထူးတိုက်ဖြတ်လို့မြတ်စွာဘုရားကတရားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတ္တန္တိတောဆိုတာပါလေဒီလိုအထူးမရှိရပါတယ်When one is fulfilled with the necessary mental powers, then within one noting one will be able to score a victory over the mental defilements. And this holds true for the mental faculties or mental powers as a group, but also individually. For example, when one makes effort in one's meditation practice, then this is tantamount to closing the path of unwholesomeness, the akusala path. Now, if a meditator happens to be lazy, then this is an invitation to, or an invitation for the mental defilements, the kilesas, to arise. And a lazy meditator will practice in a slack manner, will not be active, will not be alert, and
will not practice urgently. And as a result, the mental defilements will have a field day, and happily they will arise. Now, as for this laziness, the Buddha has said, or in this context, the Buddha has said that the Buddha has spoken of attandito in the Pali language. Now, the meaning is that in the context of mental development bhavana, laziness that manifests as cold and slack casual practice, not being alert, not being active, this thing is termed as tandi, so laziness. Whereas, and a lazy person is given as Paṇḍitā in the Pali language. Now, a person who is free from this laziness is known in the Pali language as attandito. And in the field of mental development, bhavana, this laziness is one's nearest enemy, and it torments a person who's lazy. And a person who is lazy, who is slack in the practice, who lacks alertness, activity, such a person who's not urgent in the practice either will not want to practice at all in the first place, or if the person practices, then this person will practice in a slack manner. And for such a person, this laziness represents a hindrance or an obstacle on the way to the attainment of path and fruition consciousness, magga and pada, citta. And therefore, the Buddha has said that a meditator should be an attandito person, so a person free from laziness. အဲဒီလိုအတ္တန္တိတဖြစ်ရအောင်ဆိုပြီးတော့ရှေ့ပိုင်းအထုတဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေခုနအာယုန်နဲ့မှစိတ်နဲ့ရွယ်စုပါဆိုတာကိုချိန်မှလို့ပြောရပါတယ်ဒီမှာမချိန်မင်းနဲ့ရမှန်နေလို့ရှိရင်မတည့်တော့ချော်ထွက်နေတာပဲရှုခွင့်အောင်စီရှုမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်အောင်အရောက်ပို့ပါအားစိုက်ပါဆိုတော့တွန်းအားပေးပါဆိုတော့တိုက်တွန်းရတာအဲ့ဒါလည်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ခုနအပြင်းပေါ်မှာလွှမ်းမိုးတဲ့အားကမရတော့အပြင်းကသူကအားကောင်းတော့တာပေါ့စိတ်ပြန်ကလှုပ်ရှားအောင်ပြုလုပ်ပေးတဲ့လမ်းဆောင်ပြုလုပ်ပေးတဲ့ချိန်အားကမရှိတော့စိတ်ကကျုံသွားတာပဲစိတ်ကအာယုံကနေပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းကွာပြီးတော့လေးကျသွားတာလေးကျသွားပြီဆိုရင်တော့ခုနစွမ်းအားမထုတ်တွတ်ဆုပ်တဲ့ထိနာဆိုတာဝင်လာတာပဲပြီးတော့ပင်မကမခံရင်တော့ဒီကွာလည်းပဲရည်သာခုန်နေကြတက်တောင့်တက်တာနေနေကြဆိုတော့စွမ်းအားတွေကုန်ခန်းတယ်လို့ဖြည်းပြီးတော့ပင်မပြီးတော့ပေါ့လေစိတ်ကပြည့်ချွဲကြီးဖြစ်ပြီးတော့လေးသွားတာပဲအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်အလုပ်မလုပ်နိုင်တော့ဘူးဒီအလုပ်ထိုင်နေအဲ့ဒါလိုပဲဖြစ်နေတာပဲအာယုံလည်းပြပြသားသားမရှိတော့ဘူးဖြစ်သွားတယ်တော့ဒီတော့အဲ့ဒါမျိုးမဝင်ရအောင်ပေါ့လေခုနစိတ်ကြုံပြီးတော့စွမ်းမထုတ်တဲ့သဘောမျိုးပြင်မဆင်းစိတ်အားကြီးကုန်ခမ်းပြီးတော့ပြင်မတယ်လို့ညောင်နာနာကြီးဖြစ်တဲ့သဘောမျိုးဖြစ်အောင်စိတ်ကိုဒီပြက်မြန်ပြူပြူလေးပြက်မြန်ကာကာလေးလှုပ်လှုပ်ရှားရှားလေးဖြစ်အောင်လုပ်ပေးရတယ်သူနဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ထည့်ပေးရတယ်အဲဒီဆန့်ကျင်ဘက်ကရှုခွင့်အောင်နဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့တက်အောင်ရွယ်စုတဲ့သဘောပဲအမြဲတမ်းစိတ်ကရွယ်စုမှုရှိနေပြီဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ဟာကျုံသွားတာမရှိတော့ပြက်မြန်ကာကာလေးဖြစ်လာတာ
ပတ်မွေလေးဟိုနေအောင်ချင်းနဲ့တွေ့တဲ့ခါကျတော့လန်းလန်းဆန်းဆန်းပွင့်လာတယ်လို့ပေါ့လေလန်းဆောင်သူကလှုပ်ပေးတယ်တော့အောင်းနေမှစိတ်နဲ့တည်းတာပြီးတော့ဝရိယကတော့အပူရပြည့်နဲ့ပေါ့လေနုနုကြကြတက်တက်ကြွဖြစ်နေတော့အဲ့ဒါအားကောင်းလာလို့ရှိရင်အပြင်းပုံမှာသူကလွှမ်းမိုးတယ်အပြင်းဖြစ်ခွင့်မရဘူးလွှမ်းမိုးပလိုက်တာပဲသူကဒီတော့ပြင်းမှုရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ရွယ်စုချက်အပြင်းကိုလွှမ်းမိုးနိုင်တဲ့ဝရိယအားဆိုင်မှုပေါ့လေအဲ့ဒါလေးအချိန်နဲ့ချိန်နဲ့ပါနေအောင်လို့ချိန်ပြီးတော့မှတ်ပါရှုခွင့်အောင်စီရှုမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်သွားအောင်ကတ်သွားအောင်လို့တွန်းအားပေးပါလို့ကမ္မထဆရာကြီးအတိတ်တွန်းရပါတယ်အဲ့ဒီစွမ်းအားတစ်ခုဟာအထုဇာယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာတိတ်ကိုအရေးကြီးပါတယ်So in the meditation practice, we have to be an Paṇḍitā person, so somebody who's free from laziness. In the earlier part, the Venerable Sayadaw has explained that aiming should be there. If aiming is not present, then the mind will not, or the mind will slip off from the object of observation. And secondly, a meditator will need to, or the mind needs to reach the object of observation, and for this to happen, the mind needs to be propelled towards the object. This requires effort. Otherwise, when this effort is not present, laziness will come in and it will overwhelm the mind. And when this happens, the mind becomes heavy and it tends to shrink and sink. And at this point, tina enters the stream of consciousness. Tina in English is given as sloth. Now, for those who are used to living in a very comfortable way, they will not want to make the necessary effort. And as a result, the mind becomes thick and slimy, heavy, and one cannot, and in this condition, one cannot practice properly. The object of observation will not be clear, not distinct. Now, it is important that a meditator is not like this. That one's body does not become, one has to ensure that the mind does not become stiff, and so in other words, one has to open up the mind. Now, the opposite to this sloth or laziness is aiming. When the mental factor of aiming is present, then the mind will open up, and it becomes wide and also refreshed. Now, the second mental force that we need to apply against laziness is virya, is effort. And in an urgent manner, we should practice. And this effort then will overwhelm the laziness. And effort is said not to give the laziness, or not to give the laziness a chance to arise. In this context, a teacher must urge a meditator again and again, please include in your practice the mental factors, the mental faculties of aiming and effort, virya.
these two factors are especially important at the beginning of one's meditation practice. အဲ့ဒီစွမ်းတစ်ခုအထူးသဖြင့်တွန်းအားပေါ်လေဒါကြီးအားကောင်းလာပြီးတော့ခုနအပြင်းကိုပေါ့လေကြော်လွန်နိုင်လောက်တဲ့အထီပေါ့လေအားပြည့်လာပြီဆိုရင်တော်တော်လေးအခြေကောင်းလာပါပြီငကိုကအစပြိုးပြီးတော့အားထုတ်မှုဝိရိယဟာအပြင်းကြော်လွန်နိုင်လောက်အောင်ပေါ့လေအားပြည့်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ခန္ဓာကြီးတော်တော်ရှိသွားပါပြီတတိလည်းတော်တော်ကောင်းလာပါပြီအထူးသဖြင့်ကိုယ်တွေကမခံစားမှုတွေပါပြီးပေါ်လာလည်းပဲတတိတော်တော်ရှိလာပါပြီအဲ့ဒီခါကြလို့ရှိရင်ကိုယ်နာမှလည်းမကြောက်အသက်တွေမှလည်းမကြောက်ဖဲနဲ့စွန်းစွန်းစားစားနဲ့ပေါ့လေအထုတ်လိုက်လို့အဲ့ဒီဝေဒနာတွေလည်းကြော်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အရှိန်တော်တော်ကောင်းလာပါပြီဝိရိယလည်းတော်တော်လေးထက်ထက်တန်တန်ဖြစ်လာပါပြီအဲ့လိုထက်ထက်တန်တန်နဲ့အားစိုက်မိတဲ့အာယုံမှာချက်ကလေးဆိုတတိယလည်းကတ်လာပြီဆွေးမြဲစွာရှုမိရဲ့အာယုံမှာစိတ်ကလေးကတစ်ခဏစိုက်ကြတော့တဲ့ကဏိကသမာဓိလည်းပဲတော်တော်လေးအားပြည့်လာပြီအဝိခေဘောသမာဓိဆိုတာပေါ့လေပြန့်လွင့်မထွက်ကလျက်တည်တဲ့ရှုခွင့်အာယုံကနေပြီးတော့စိတ်ကပြန့်သွားတာမရှိဘူး၊ကွာသွားတာဟသွားတာမရှိဘူး၊လွင့်စင်ထွက်သွားတာမရှိဘူး၊ကပ်ပြီးတော့တည်နေတာပဲ။သမာဓိရဲ့သဘာဝလည်းပေါ်လာတာပဲ။ပြီးတော့သံပိတနာရသဆိုတာပါလေ။စိတ်ကိုအာယုတစ်ခုထဲမှာဆွေးဆွေးမြဲရှုမိရအာယုတစ်ခုထဲမှာလည်းငယ်ပေါ်တဲ့အာယုထဲမှာပဲပေါင်းစီပြလိုက်တာပဲစုစီပြလုပ်ပြလိုက်တာပဲပြန်ကျဲမတော့တမာရီရဲ့ကိစ္စလည်းပေါ်လာတာပဲဒါအာယုန်ဒီစုစီပေးသည်တဲ့ဆိုပေါ်မိလိုက်တာပြန်ကျဲပြီးတော့အားနေသွားတာမရှိဘူးအဲ့ဒါလို့ဖြစ်ပါမရတော့ရှုရအောင်လေးမှာစုပြီးတော့စိတ်ကရက်နေတာပဲဆွေးမြဲစွာရှုရအောင်မှာစိတ်ကတခါတည်းစုရက်ဆိုတာပေါ့လေစုရက်နေတာငြိမ်ပြီးတော့ကြာသွားတာဥပသမပိစုပဋ္ဌာနာဆိုတာပေါ့လေငြိမ်ပြီးတော့ကြာသွားတာတော့ဒီတော့စိတ်မထွက်တာမမရအာယုတစ်ခုထဲမှာစိုက်ကြသွားတာအဲ့ဒီမှတ်မိရအောင်မှာစုရဆိုတဲ့တိုင်စိတ်ကလေးရပ်ပြီးတော့တည်ငြိမ်သွားတာသမာဓိလည်းဖြစ်လာတာပဲ Out of these two mental forces, it is especially the factor of making effort, of propelling the mind towards the object that is required. And when this factor becomes very strong, then the condition is already quite good for the meditator. And the initial effort was somewhat weak. Now the effort has grown strong enough to overcome the laziness. And at this point, a meditator tends to become courageous and bold in the practice. And a meditator will not be afraid to take risks in the practice, will not be afraid to risk one's body and life. And so this condition is already quite good. Now, based on strong effort, virya, mindfulness will
arise and also be sustained, will be continuous, and based on this sustained mindfulness, concentration, samadhi, will arise. Kanika, momentary concentration, will arise. And in this context, it is known as avikipa samadhi, namely a non-distracted type of, non-wandering type of concentration. So the mind will not be distracted, it will not wander, it will not slip off the object, it will not go anywhere else. And so the characteristic of concentration is non-distraction or non-wandering. Now, the function of concentration, rasa, is certainly given as the conglomeration or the uniting of the mind on the object of observation. No, sorry, it certainly unites the associated mental states. And in this case, the mind will no longer spread out over a larger area. And as a result of, and there won't be any weakness of the concentration through its spreading out. And when one contemplates frequently, so one labels and observes frequently, then the mind becomes rather collected and unified. And in this situation, the peace or peaceful condition arises in the mind. This, in the Pali language, is known as upasama. And at this point, the mind will not spread in any way, but rather the mind will be sticking to and fixed to the object of observation. This is how concentration arises. ညီသက်တယ်ဆိုတာကအဲ့ဒီစိုက်ကြတဲ့အခိုက်အတန့်လေးမှာကမိစ္ဆနာနိဝရဏနဲ့လှုပ်ရှားတာမရှိဘူးမကြည်မနှက်ဖြစ်ပြီးတော့ဗျာပါဒနိဝရဏနဲ့ဒေါသနဲ့လှုပ်ရှားတာလည်းမရှိဘူးချိန်ပြီးတော့အားစိုက်မှတ်နေတော့ထိုင်မိုင်းပြည့်ရတဲ့ဌိနမိတာနဲ့လှုပ်ရှားတာလည်းမရှိဘူးရှုခွင့်အောင်မှာစိတ်ကလေးကကတ်နေတော့ဥဒိကျပြန့်လွင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားတာလည်းမရှိဘူးပြီးတော့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့လည်းအားထုတ်နေတယ်ဆိုတော့သူလို့လည်းမဝေကွဲနိုင်တဲ့ဝိသိကိစ္စနဲ့လှုပ်ရှားတာလည်းမရှိဘူးညီနေဆိုတာဒါပြောတာပေါ့ရှုခွင့်အောင်မှာစိတ်ကစိုက်ကြပြီးတော့ဝိတ္တရဲ့အစွမ်းနဲ့ပေါ့လေတဲ့သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ကရှင်းသွားတော့တာပါရှင်းသွားတယ်ဆိုတာဘာလို့ရှုစရာကတစ်ခုရှုတာကတစ်ခုကိုယ်ကိုယ်ပြပြသိသွားတာအသိဉာဏ်နဲ့ပေါ်ထွက်လာတာပဲတော့ဒီအာယုန်နဲ့မစိနဲ့တဲ့တာနဲ့သမာဓိကပ္ပနဲ့ရှင်းရှင်းလေးသိသွားတာကသမာဓိဋ္ဌိပေါ့လေအဲ့ဒါကပညာအုပ်စုတရားခေါ်ပါတယ်ပညာခန္ဓာခေါ်ပါတယ်ကုဏဝရိယစတိသမာဓိရတော့သမာဓိခန္ဓာသမာဓိအုပ်စုတရားခေါ်ပါတယ်သမာဓိအုပ်စုတရားတွေမှာဝိရိယကကိလေသာလက်မခံပယ်လှန်တယ်ကိလေသာလမ်းကြောင်းဆုတ်ပြီးတော့ကုသိုလ်လမ်းကြောင်းဖွင့်ပေးတယ်သူအတိအကျစွန့်ရည်တတိတွေရှိတယ်တတိကစိတ်စဉ်ညီညွတ်မှုဝင်ရအောင်ကာကွယ်တယ်သမာဓိကဆွဲမဲ့စွာရှုရအောင်မှာစိတ်ပြန်ကျဲမသွားအောင်ဆူဆီးပေးတယ်အဲ့ဒီခိုက်စဉ်းစားကြည့်စမ်းပရိယုဌာဏကိလေသာတွေငြိမ့်နေတယ်အဲ့ဒါစင်ကြယ်တယ်ခေါ်တာပဲပရိယုဌာဏကိလေသာတွေကင်းတာပဲဟောဒီတိဋ္ဌာန်လမ်းစဉ်ဟာအဲ့ဒီပရိယုဌာဏကိလေသာတွေစင်ကြယ်ဖို့ရမူသေးပဲပုံသေးပဲပုံသေးလမ်းစဉ်ပဲကိုယ်မူရရှုမိလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီဝိရိယစတိသမာဓိပါသွားတာပဲခံစားဝေဒနာရှုမိလည်းပဲဒီဝိရိယစတိသမာဓိပဲပရိယုဌာဏကိလေသာတွေငြိမ်းသွားတာပဲစေကုသစကြံစည်မှုတွေဖြစ်တိုင်းရှုလို့ရှိရင်လည်းစိတ္တနုပါဒနာဖြစ်တော့ဒီ
ဒီဝိရိယစတိသမာဓိပဲသမာဓိကနေပါသွားတယ်ညီမှုကြောင့်အစရှိတဲ့သဘောမူရာတွေရှုမိလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီဝိရိယစတိသမာဓိတွေပါသွားတာပဲသူတို့ပါတိုင်းပါပဲမှတ်ပေါ်တဲ့အာယုပါပဲမှတ်ဝိရိယစတိသမာဓိပါနေတော့ပိုင်နေစွာရှုမိတဲ့အာယုနဲ့ဆက်ပြီးတော့ပရိယုထနာကိလေသာတွေပါမှဖြစ်ခွင့်မရဘူးအဲ့ဒီဖြစ်ခွင့်မရတာတန်ရှင်းနေတာအဲ့ဒါမူသေးပဲအာယုနဲ့မစိတ်နဲ့တဲ့ပြီးတဲ့သဘောမှလေးလေးသိသွားတဲ့အခါရှင်းရှင်းလေးသိသွားတဲ့အခါအနိစ္စကိလေသာမျိုးပါပြတ်သွားတယ်ပို့ပြီးတော့ကောင်းသွားတယ်ဒီပရိယုထနာကိလေသာကြီးငြိမ်သွားတယ်အနိစ္စကိလေသာလည်းပြတ်သွားတယ်ပုံသေးပေါ့လေမူသေးဖြစ်တဲ့တရားပဲဘယ်သူကညင်းမလဲဒီဟာဒီကိလေသာတွေမငြိမ်းပါဘူးဆိုတော့ဘယ်သူကညင်းမလဲမြတ်တဲ့သဘောလားမြတ်တဲ့သဘောစဉ်းစားကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်မြတ်တဲ့သဘောဆိုတော့ထင်ရှားတာပဲအဲ့လိုမြတ်တတ်ရှိတော့စီဝိုင်းထဲမှာကျင့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာသီလကပြည့်စုံနေပြီမြို့သားယောဂီတွေမြို့သမီးယောဂီတွေဆိုလို့ရှိရင်ရှိပါသီလလုံခြုံထိန်းလို့ရှိရင်ဒီထဲမှာသမဝါကြလည်းပါသွားပြီသမကမ္မန္တလည်းပါသွားပြီသမအာជីဝလည်းပါသွားပြီသမကမ္မန္တတမှုခုမိစ္ဆာစရကမ္မဟုမိစ္ဆာစရကမ္မဟုတွေရှောင်ကျင်တာမဟုတ်ဘူးကိုယ်ပိုင်တဲ့ဟာတော့ရှောင်ထားတာဒါပြီးတော့မြင်မြတ်တယ်ဒီမှာသမဝါကြပါတယ်ဒီမှာသမအာជីဝဒီကောလည်းပဲဒါတွေနေအောင်ထိမ့်မယ်ဆိုတာမကျွလုံဘူးဆိုတဲ့စေရနာကပါနေတော့ရှုသိနေတဲ့အခိုက်အတန့်မှာကျွလုံစရာအာယုံနဲ့မကြုံဝင်မဲ့လို့စေရနာတိလတွေကတော့ဖြစ်နေတယ်အဲဒီခါမှာဥဒိကမကိလေသာတွေလည်းပဲငြိမ့်နေတယ်အဲတိလနဲ့ဥဒိကမကိလေသာတွေငြိမ့်သွားပြီကိုယ်မှုနှုတ်မှုတွေစင်ကြဲတယ်သမာဓိနဲ့စိတ်ထဲဖြစ်နေတဲ့ပရိယုထနာကိလေသာတွေငြိမ့်တယ်စိတ်တွေစင်ကြယ်တယ်အောင်နေမစိတ်နဲ့တည့်ပြီးတော့သဘောမှလေးတည်သွားတော့အခိုက်အတန့်ချိန်ပိုင်းကိလေသာမျိုးပြတ်သွားတယ်ပါကြံသေးတဲ့ကိလေသာအကျဉ်းအလအနုကိလေသာတွေဖြစ်ခွင့်မရဘဲနဲ့တော့ငြိမ့်သွားတာဓမ္မအဲဒါဤကယေနောယံဘိက္ခွေမေကောသတ္တနာဝိသုဒ္ဓိယယတိတံจตตสติปัฏฐานဆိုတာဒါပဲဘိက္ခုတို့ဤဒီကတတ္တဝါတွေစိတ်အငြိကြီးစိတ်ညဉ့်ညာမှုကင်းဝေးစင်ကြယ်မှုရာအတွက်တည်ကြတဲ့မူသည်နိလမ်းပဲယင်ဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒီသတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးပဲလို့ဆိုရတယ်တော့အဲ့ဒါကိုယ်ရင်းနဲ့တိုက်ဆိုင်ပြီးတော့ကြည့်ဖို့ပေါ့လေတော့ငြိမ့်ဆိုတာလည်းအပြီးငြိမ့်တာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့လေဒီသတိပဋ္ဌာန်လေးဖြစ်သွားတဲ့အခိုက်အတန့်လေးပေါ့လေငြိမ့်တာပေါ့ချိန်ပိုင်းငြိမ့်တာပါပဲနော်ဒီတော့ဓမ္မတမဟာဘယ်လောက်တန်ဖိုးရှိတယ်လဲဆိုတာတွေ့ရမယ်ဒီလောက်တန်ဖိုးရှိပါသလားဆိုတာပေါ့လေဒီနာလည်းပြီးတော့ဉာဏ်တို့တန်ဖိုးထားတဲ့စိတ်ကိုလည်းပဲမွေးပြရတယ်မြတ်နုံနဲ့တန်ဖိုးထားပြီးတော့အာထုတ်မှလည်းပဲအမှတ်မလွတ်အောင်လည်းပဲယောဂီအာထုတ်တာပဲအမှတ်စိတ်အောင်လည်းအာထုတ်တာပဲအမှတ်စိတ်လေးမိမိမှာတန်ဖိုးတွေတက်လာလေးပဲတန်ဖိုးတက်တဲ့လောက်လည်းပဲကိုယ်အကျိုးတွက်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်သီလနဲ့ကိုယ်မှုလုံးမှုတွေစင်ကြယ်တယ်ယဉ်ကျေးတယ်နုညံ့တယ်ငြိမ်းချမ်းတယ်နှိမ့်သက်စရာဖြစ်တယ်သမာဓိနဲ့စိတ်ထိအငြိကြီးတွေကင်းတယ်စိတ်တွေပို့ပြီးတော့ယဉ်ကျေးတယ်သိမ်မွေ့တယ်နုညံ့တယ်အေးချမ်းတယ်ပညာနဲ့ကတော့ကိလေသာမျိုးပါပြတ်တယ်ဆိုတော့သိကျင်တတ်စရာကောင်းတာအဲ့ဒါတွေဟာအထုတဲ့ယောဂီကောင်းကျိုးချမ်းသာဖြစ်ဖို့ရအတွက်ဘုရားမြတ်စွာရဲ့ညွှန်ကြားချက်ပဲအဲ့ဒါဓမ္မခေါ်တာပဲသီလနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့အာထုတ်တော့ခုနဥနိယဆိုတာလည်းပါသွားတယ်ဒီမှာစီမီစီကံနေပေါ့လေ
မပြုကောင်းမပြောကောင်းနဲ့မလုပ်ကောင်းမပြောကောင်းနဲ့ပညာချက်တွေကိုပါလေစီကံရှိနဲ့ဆောင်ထိန်နေတယ်ဆိုတော့ဥနိယလည်းပါသွားတယ်ဓမ္မလည်းပါသွားတယ်ဥနိယလည်းပါသွားတယ်အဲ့ဒီဓမ္မစဉ်းစားကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ကိုယ်လည်းပဲလူသိခါကြီးတက်လာတယ်သူတစ်ပါးလည်းပဲထိခိုက်အောင်နင့်နာအောင်ဘာမှလုပ်တာလည်းမရှိတော့ဘယ်လောက်တရားမျှတာတယ်လဲဆိုတာပါလေညီမျှတယ်လဲဆိုတာကြည့်ပေါ့အဲ့လိုညီမျှမှုဓမ္မနဲ့မြတ်စွာဘုရားကလူတွေယဉ်ကျေးအောင်လို့ဆုံးမသွန်သင်သွားတာပါလက်နဲ့ဗာလက်နဲ့မှမပါဘူးရုပ်ထုလက်နဲ့မဲ့ပေါ့လေလူတွေယဉ်ကျေးအောင်ပြုလုပ်သွားတာမှာWhen the mind lands and falls onto the object of observation, then no sensuous thoughts will arise. And again, when the mind lands on the object of observation, the mind will be free from vyapada, nivarana, namely the hindrance of ill will. And so there won't be any discontentment or dissatisfaction. And since one is able to aim the mind properly at the object of observation, there won't be any laziness, no sloth and torpor, no tina mida. And as the mind is on the object, as it is right on the object of observation, there won't be any restlessness nor remorse or worry in the mind. And furthermore, since the mind is with the object, knowing its nature, there won't be any skeptical doubts. There won't be any wavering and wavering indecision. And when the mind is well aligned with the object of observation, then the object becomes clear, and a meditator will know its nature. Now, this alignment of mind and object is known as samasankappa in the Pali language, and this results from aiming, and then knowing the nature of the object is given as samadeti, namely right view. And these two factors, namely samasankappa and samadeti, these two form the so-called Panya Khanda, the wisdom aggregate of the Noble Eightfold Path. Now, the other three mental factors that have been mentioned earlier on are effort, virya, mindfulness, sati, and concentration, samadhi. It is and these three together are known as samadhi group of the Noble Eightfold Path, and out of these three, it is effort that, or with which the the mental defilements are not accepted, and thus effort blocks the path of unwholesomeness. Now, mindfulness will protect the mind against the arising, against the attack of mental defilements, kilesas, and concentration, samadhi, brings or will unite the mind, or unify the mind, and therefore there won't be any spreading out of the mental factors. Now, just look how good this is, and it is with this concentration group, or samadhi khanda,
that the obsessive defilements, the pariyutthana kilesas, are suppressed. And this is the certain way to go. Now, when effort, mindfulness, and concentration, or when we practice Kayanupasana Satipatthana, namely mindful contemplation of physical objects, then effort, mindfulness, and concentration will be present. Likewise, when there's mindful contemplation of feelings, pleasant, unpleasant, neutral feelings, then these three factors of effort, mindfulness, and concentration will be there. The same thing goes for Chittanupassana Satipatthana, namely mindful contemplation of the mind, or especially thinking, reflections, and so on. And so the three mental factors of effort, mindfulness, and concentration are there. And then when we practice Dhammanupassana Satipatthana, namely mindful contemplation of seeing process, hearing process, and so on, effort will be there, mindfulness will be there, and concentration will also be included. So whatever the object may be that we happen to observe, these three factors will be present. And as a result, the obsessive defilements, the pariyutthana kilesas, have no chance to arise. And this can be said for certain. This is definite. And when one knows the true nature of an object, then thereby the latent defilements, the anusaya kilesas, are cut off. So both the obsessive as well as the latent defilements are removed. And these are the benefits of practicing, of possessing and practicing possessing the samadhi group and the concentration group. Now, who can deny all of this? Now, one can ask, is the Buddha's, is this Dhamma, this particular teaching, is it a balanced teaching? Is it a fair teaching? And the answer surely must be, it is a very fair and balanced teaching. And when a person practices meditation, then he or she will be within the bounds of morality, of sila. And here the male as well as the female meditators are keeping the 8 precepts. And thereby, by keeping the precepts, they are fulfilled with right speech, samma vaca, another factor of the Eightfold Noble Path. Then meditators will also be fulfilled with sammakamanta, right action, which consists of 3 things, namely to refrain from killing, stealing, and sexual misconduct. Here the meditators are observing not kamesu mitsyatsara, so the precept of refraining from unlawful sexual relations, but even stricter, the meditators are observing the abrahmacharya precept, so they refrain from sexual relations even with their own spouse. Furthermore, meditators are fulfilled or possess samma ajiva, which is given as a right livelihood. So all of these are included. And when one keeps the precepts, then there is a certain intention to keep the precepts and to keep the precepts well. This, in the Pali language, is given as cetana sila.
And in the presence of Cetana Sila, one will be, the mind will be free from the transgressive defilements, the so-called Vitikama Kilesas. And through the observation, or through the concentration group and the wisdom group, the mind will be pure, refined, cultivated, and so on. And at this point, what remains in terms of the mental defilements? What remains of the gross, the medium, and the refined defilements? So nothing remains. Therefore, the Buddha has declared ekayano bhikkhave maggo satanam visuddhiya. These monks or monastics, the foundations of the four foundations of mindfulness is the certain way that leads to the purification of beings. So please check this for yourself. Does this tally with your own practice? And when the calming or the suppression of the mental defilements does not yet happen at all times, but only on a temporary basis, as long as one is progressing through the insight knowledges. Now, it's important that one realizes for oneself the value of one single noting, an act of noting and observation. So what's the value of one noting? When one knows the value of one single noting, then one will want to practice a lot, one will want to label and observe a lot, and one will want one's notings to be very close together. And it is with the training in, or with morality sila, that the transgressive defilements are overcome, and as a result, one's physical and verbal behavior becomes, or it will be free from fault, and it will be pure, refined, cultured, lovable, and so on. With the training in concentration samadhi sekha, one will overcome with that, the mind becomes refined, or will be free from flaws, and will be pure, refined, cultured, and lovable. And it is so, with this training in concentration, the obsessive defilements are overcome, and with the training in wisdom, panya, naseka, the latent defilements are overcome. And this is the Buddha's guidelines. All of this represents the Buddha's guidelines for happiness and prosperity. And this then, these guidelines then are known as Dhamma. And when one meditates in accordance to these guidelines, the vinaya will also be present, namely in the form of morality, in the form of the precepts. And so what we find is, in our meditation practice, both Dhamma as well as the vinaya are included. And this being so, one's integrity, one's dignity rises more and more, and others are not harmed. And the Buddha has taught this kind of Dhamma, and it is a Dhamma that is that has nothing to do with using weapons, material weapons, as a tool of teaching. ဓမ္မရဲ့အကျိုးရှိပုံကိုသိရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့မျက်နှိုးကြတယ်တန်ဖိုးထားကြတယ်
ယူတည်ကြတယ်လေးစားကြတယ်ဆွေးဆွေးမြဲမြဲလည်းပဲအလေးထားပြီးတော့ဆောင်ရွက်ကြတယ်အဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့ဓမ္မဝိနည်းကပြုတ်ကြမသွားဘူးဓမ္မဝိနည်းပုံမှာတင်းနေတယ်အဲ့ဒီလိုလေးစားရမှာမသိဉာဏ်တို့တမ္ဗုထာမှာမသိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့ကိုယ်မူရရောနှုတ်မူရရောလွတ်လွတ်လပ်လပ်ထားတယ်စိတ်တွေလည်းလွတ်လပ်တာထားတယ်လွတ်လပ်လပ်ထားတော့လွတ်လပ်ပြီးတော့ကိုယ်ရှင်တရားတွေပြတ်တာအတိညာဏ်တွေလည်းမဖြစ်ဘူးဆိုတော့လည်းပဲစိတ်ခန္ဓာရည်တွေမရှိတာပေါ့လေအဲ့ဒါလိုဖြစ်ကုန်တာဆင်းရဲဒုက္ခတွေရောက်ကုန်တာသူရဲ့ကိုယ်ရုပ်ကိုယ်စီးပွားတွေပြတ်ကုန်တာဓမ္မဝိနည်းမှာပြုတ်ကျသွားတာပဲတော့ယုံကြည်မြန်လို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့ပထမဆုံးကိုယ်ရုပ်အရင်ရှိလာတယ်သီလလည်းပြည့်စုံသမာဓိလည်းပြည့်စုံပညာလည်းပြည့်စုံသွားတော့ကိုယ်နှုတ်စိတ်သုံးရုပ်လုံးပေါ်လေအပြည့်နာစာကင်းတန်ရှင်းတယ်ယဉ်ကျေးတယ်နုညံ့တယ်အပူရင်းနဲ့လှုပ်ရှားမှုကင်းပြီးတော့ပေါ့လေအေးချမ်းတယ်နှိမ့်သက်စရာတွေဖြစ်တယ်ဒါပထမဆုံးကိုယ်ကျိုးပဲကိုယ်ရုပ်တက်တက်တင်မဟုတ်ဘူးတစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်ဝိဉ္ဇဉ်ကိုလည်းသိကောင်းကျိုးပြုတာပဲကိုယ်ကကိုယ်နှုတ်စိတ်သုံးရုပ်လုံးမထိန်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်မှလည်းပဲလူသိက္ခာတွေကြပြီးတော့လူသိက္ခာတွေပြက်ပြီးတော့ရှင်တရားတွေပြက်ပြီးတော့ဝိဉ္ဇဉ်သိဒုက္ခပေးတာကိုယ်အတွက်နဲ့သိထိကြိုက်တာကိုယ်သိက္ခာထိန်နိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်မှလည်းပဲစင်ကြယ်လို့တန်ရှင်းလို့ဝိဉ္ဇဉ်ကိုလည်းမထိကြရအောင်ပေါ့လေကာကွယ်ဆောက်ရှောက်နိုင်တယ်ကိုယ်ကျိုးလည်းရှိတယ်သူတစ်ပါးကျိုးလည်းရှိတယ်ဝိဉ္ဇဉ်ကဘာလေးကိုအေးချမ်းအောင်လုပ်ရရောက်တယ်အဲ့ဒါဟာညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းကျင့်သုံးတော့ကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုကိလေသာဆွဲအားကလွတ်ပြီးတော့ပေါ့လေအဲ့ဒီကျင့်သုံးရတဲ့တရားကအပေါ်ရောက်အောင်မတင်ပေးလိုက်တာပဲမကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တော့ကိလေသာကတော့အောက်ကိုဆွဲချတာပဲဒါပဲအဲ့တော့ကလို့တရားအထုတ်ရတယ်ဆိုတာကိလေသာရဲ့ဆွဲအားကလွတ်အောင်အထုတ်ရတယ်မိမိတဏ္ဍာမှာပေါ့ဒီသီလသမာဓိပညာရှင်တရားတွေပြည့်စုံအထုတ်ရတယ်ဆိုတာကိလေသာဆွဲအားကလွတ်အောင်ပြုလုပ်ရတယ်ဆိုတာပေါ့လေနားလည်ရပါတယ် A person who understands the benefits or the value of one noting will want to practice or will practice in a sincere, honest, diligent, respectful and consistent manner. And such a person will not fall away from the Dhamma Vinaya. However, a person who does not understand the value of one noting will not control his or her physical and verbal behavior and just let the behavior go free or wild, and as a result one's behavior becomes or gets destroyed. And furthermore, this leads to on the other hand, somebody who understands the value of noting will practice in an honest and diligent manner, and thus there will be benefit and prosperity and benefit for oneself as well as for others. And one will be free from flaws, the mind will be pure, noble, it will be refined, gentle, cultured, and lovable. Now,
this is the first benefit. And this benefit, benefit is the benefit is not only for oneself. By not being able to keep morality sila, one's own dignity or integrity will be affected. And furthermore, people living in the surrounding area will be affected by one's deeds. So one's unwholesome deeds, will lead to destabilization of the people in the surrounding area. If one can control one's own behavior, then one's behavior will be proper, and one will be free from the gravitational forces of the mental defilements, of the kilesas. And as such, it is the Dhamma which uplifts us, which lifts us higher and higher away from the gravitational forces. Not being able to control our behavior, my body, speech and mind means that we get dragged down further and further. So we become a victim of the gravitational forces. And it is important to understand, or meditators should understand, that one has to undertake this meditation practice in order to be free from the gravitational forces of the mental defilements, the kilesas. ကိုယ်ပိုင်ကဘာလေးကိုငြင်းချအောင်လုပ်ပြီးတော့ဝန်းကျင်ကဘာလေးကိုလည်းပဲမလှုပ်ရှားအောင်ထိမ့်သိမ့်တာပဲဆိုတာအဲ့ဒါလေးနဲ့ပြောပြီးဒီနေ့တွေ့ကြအောင်စို့ And so this is a way of maintaining one's own little world as well as the world around us in a peaceful way. And the hour is up. Let us stop at this point.